Zi Cicciu, sti pilastri quandu veni a fini mi mi jettati? E domani matinu, domani matinu chi nd'haiu 2 minuti i tempu liberu vegnu e ti jettamu. E però vegnu mi jettamu, però io non haiu u discipulu, comu cumbinu? Non vi preoccupati, ci sugnu eu. Ah, va bonu, non è chi nd'havi a fari grandi cosi, esti chi abbitu mera quandu a carricu si stacca, chi nd'havi ammassa u motori, non lu so. C'è teniri sulu u cuntatori? Sì, chi nd'havi u stozzu chi si ndi cala, no? Quantu pemmu teniti u cosu pe supa. Però vidi chi nd'havi nu filu spoderatu, stativi attenti. Ndi vidimu domani matinu. Va beni, va beni. Ah, ccà, rruvammu. Stamatina veni ccà me cumpari, sti du palastri a na ura e menza i jettamu. Cumpari! Vidi chi ccà preparà già abbitu mera, eh, forza. Teniti ccà, vidi chi ccà c'è u filu spoderatu comu vidi, stativi attenti. Non vi preoccupari. E palia ccà, sti palastri me cumpari. E chi, chi dà? A currenti u ccappau. Amma, a currenti, po, nterra u jettai, accamora a lingua ci a mangià a currenti. A so vaiu m'addunu. Oh, così. Madonna mia. Ospitali, forza, assai pemmu ncugnu su paci, ncuccentu mu levu ospitali. Se qualcunu mu dà na manu, ncugnati. Zi Cicciu, chi succedìu? Ah, ccà, u pigghià a currenti a st'amicu, ci dà na botta i pala mu staccu, ora u staiu levandu, u staiu levandu o ospitali. E jamu, ca vi dugnu na manu, mettimulu ccà supra, va. Eccomi qua. Partimu. Oh, non mi parti a machina, ca ora chistu mi mori supra a machina. Zi Cicciu, io mi ndi ntendu puru i elettrauto. Aspettati, vidimu chi succediu. E non viri, figghiu, non viri. Aspettati. Zi Cicciu, ttaccati ora. È a postu. Zi Cicciu, non vi poti mai partiri a machina! E pecchì? Pecchì nd'aviti i trumbi a massa! E me frati nd'avi u librettu a Torinu, a so ci parti! Ma comunqui, currimu, non mu ndavi ndi mori stu cristianu! Stati mu portu o spitali. Sentiti, ca ccà vi portai a unu, ccà viditi chi na botta i pala e a currenti u cchiappau. Ai, ai! Ai, ai! Aund'è u cornutu du mastru? Ccà sugnu, chi voliti? Tempu puru vi sarbai a vita e puru cornutu mi chiamati. E pecchì mi minastivu a botta? Pecchì? Staccu da currenti, cumpari, chi vi sta già mangiandu a currenti. Ma quali currenti? U muzzuni da sigaretta mi nd'ia cadutu ccà, ndo pettu. Ma cumpari, ora vi viu chi vi sentiti bonu però, vi viu bellu russu nta facci. Mi faci fami però. Cumpari, vaiu subitu e vi pigghiu du panini, subitu, ccà non do bar. Sti mi fazzu sti pari rampi scali, mannaia me cumpari. Buongiorno, barrista, buongiorno. Buongiorno. Volarìa du panini e du birri, per mio compari. Ma i panini come li vuole? Normali o al burro? Veramenti mi potiti dari puru stantivi 2 jorna, 3, pecchì a botta da pala ndo pettu a pigghiai, nenti l'avi boni. Ecco a voi e arrivederci. Arrivederci, asso mi pigghiu. Ma io ma tantu stortu sugnu nchianu di scala ca staiu morendu a voi, asso mi pigghiu l'ascensori, so capisciu comu funziona. Schiacciu ccà. Madonna, quantu luci si dumaru! Da chi cartellu, guarda chi cartellu, portata massima cinque persone. Eh? Ca ora l'atri quattru aundi i pigghiu?